Ассаламу алейкум, гьуьрметлу юлдашар ва багьа тир мугьманар! Сад лагьай Куьредин экономикадин форум кьил гана тухузвай важиблу вакъиа къе чи хайи СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай районда кьиле физва. Форум кьиле фин патал ихтияр це заз чи мугьманриз ва иштиракчийриз теклифдай. ТӀалабда еке гьуьрметдивди ва гурлу капаралди къаршиламишун. Буюр, ша чи Куьредин 2022 лагьай йисан форумдиз. СтӀал Сулейманан райондин образованидин управленидин методист, лезги чӀалан ва бажарагъ авай аялрин куратор Магомедова Назират Магомедовна. СтӀал Сулейманан райондин образованидин управленидин регьбер Шихбабаев Гусейн Рабидинович. СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай райондин регьбер Абдулмуталибов Нариман Шамсудинович. Дагъустан Республикадин милли политикадин ва диндин крарай министр Муслимов Энрик Селимович. Дагъустан Республикадин Халкьдин Собранидин депутат, Умуд мергьеметлу фондунин регьбер Яралиев Имам Музамудинович. Карчи, Мергьеметлу Иман фондунин регьбер Керимова Фируза Назимовна. Дагъустан Республикадин Президент Меликов Сергей Алимович. Россиядин Центробанкдин председатель Набиуллина Эльвира Сахибзадовна. Россиядин Федерациядин Президент Владимир Владимирович Путин. Чи форумда прессадин ва телевиденидин векилар, мухбирар ва журналистарни ава. Сад лагьай канал, РГВК Дагестан, Россия канал, НТВ, КТВ ва газетар, Куьредин хабарар, Лезги газет. Россиядин гьукуматдин гимн. ТӀалабда кӀвачел къарагъун. Гьуьрметлу дустар, форумдин иштиракчияр! Къенин чи кьилин везифа СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай район аваданламишун ва гьакӀни милли меденият хуьн я. Чи хайи СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай районда туристар патал рекьер, къурулушар ва къуллугъар санлай еримлу авун, таъминарун ва гьакӀни сиягьатчияр гьар жуьре хилериз желб ийиз жедай цӀийи чкаяр арадал гъунин ва экономика хкажун патал серенжемар кьабулунин месэлаяр веревирдда. ТӀалабда экрандиз фикир гун, райондин тарихдикай, кьетӀенвилерикай, яшайишдикай ва экономикадикай куьруь анонс. Буюр. СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай район Дагъустан Республикадин зурба районрикай сад я. Чи район менфятлу тӀебиатдин шартӀарал, гегьенш чуьллерал, гзаф кьадар хийирлу ятарин чешмейрал, бул емишринни майвайрин, спицӀрин бегьеррал девлетлу я. Лугьун лазим я, СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай район тӀебиатди вичи яратмишнавай сагъламвал хуьдай макан я. ЛагьайтӀа жеда, чи районда экономикадин жигьетдай гзаф кӀвалахар вилик физва, югъ-къандавай ам генани абад жезва. Ва виридалайни важиблу кар районда гзаф дугъри, мугьманперес, зегьметдал рикӀ алай халкь яшамиш жезва. Ша илиф чи райондиз. Малум хьайивал, 2022 лагьай йис Россиядин Федерациядин Президент Владимир Владимирович Путинан икьрардалди милли халкьарин меденият ва тарих хуьнин йис яз магьрумнава. Лезги халкьдихъ девлетлу тарих, гзаф адетар ва вичин милли меденият ава. Сад лагьай экономикадин форум Виликан Куьре округ, алай девирда СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай районда кьиле фин, са шакни авач, менфятлу, неинки са райондиз, гьакӀ вири Дагъустандиз герек вакъиа я, вучиз лагьайтӀа чи район гзаф крарай чешне хьанва. Форум ачухдайвал гаф еке тир гьуьрметдивди Россиядин Федерациядин Президент Владимир Владимирович Путиназ гузва. Буюр. Гьуьрметлу юлдашар, зун вав шад я квез сад лагьай Куьредин экономикадин форумдиз. куьчег жедайди, чухсагъул яб гунай. Чухсагъул, Владимир Владимирович Путин, ихьтин куьмек гунай чи райондиз. Чи форум Дагъустан Республикадин Президент, чи лезги хва Меликов Сергей Алимовича давамарзава. Буюр. Гьуьрметлу мугьманар, зун рикӀин сидкьидай шад я квез сад лагьай Куьредин экономикадин форумдиз вири Дагъустандин халкьарин патай теклиф ийиз. Еке тир чухсагъул лугьуз кӀанзава Российский Федерациядин Президент Владимир Владимирович Путиназ ва гьакӀ амай мугьманриз кӀанин мярекатда иштирак авунай. Чухсагъул лугьузва Сулейман-Стальский райондин регьбер Абдулмуталибов Нариман Шамсудиновичаз. Куьредин экономикадин форум 2022 лагьай лап вини дережада тешкил авунай. Чаз аквазва эхиримжи йисара физвай кьетӀен дегишвилер районда. И кар давамар хъийида. Сагърай квез, хиялу кӀвалахар кьилиз акъудай агалкьунар хьурай. Чухсагъул, Сергей Алимович. Тебрикрин гафар лугьуз кӀанзава чи райондин регьбер Абдулмуталибов Нариман Шамсудиновичаз. Квез хуш къведа, гьуьрметлу юлдашар, мугьманар, районэгьлияр, вири райондин агьалийрин патай чухсагъул лугьузва къенин экономикадин форумдин иштиракчийриз, чи берекатлу, бегьерлу, чӀехи шаир СтӀал Сулейманан макандиз ша буюр. Чи халкь зегьметдал рикӀ алай, чӀехи бубайрин адетар рикӀелай алуд тийиз, арада гьуьрмет-хатур авай мугьманперес инсанар я. Алай вахтунда районда пудкъанни са агъзур кас яшамиш жезва. И халкьдин яшайиш къулай авун патал куь куьмекдалди гзаф кӀвалахар кьиле фенва. ЦӀийи школаяр, аялрин бахчаяр рекье туькӀуьрун месэлаяр. Зурба куьмек чаз меценатри гузва. ИкӀ, Марат Шайдаева школа эцигна. Имам Яхъяева са шумуд объектдин проектар гьазурна. Алкьвадар Гьасанфердин музей, спорткомплекс эцигна. Чи тӀвар алай кпӀун ятарин санаторий енивру авуниз гьазур жезва. Са шакни авач, къенин форумда мадни чи район мублагь берекатлу ийидай проектар кардик кутун. Сагърай, чаз виридаз агалкьунар хьурай. Гаф гузва чи Куьреви милли политикадин ва диндин крарай министр Муслимов Энрик Селимовичаз. Буюр. Гьуьрметлу форумдин иштиракчияр, лап шад я зун ихьтин авай жеблу форум хайи районда хьун ва ина иштирак авун. СтӀал Сулейманан тӀвар алай район Дагъустанда гзаф крарай сад лагьай жергейра авай район я. И кӀвалахдал чна дамах ийизва. Райондин кьиле ватанперес, кар алакьдай, халкьдин рикӀ кудай регьбер хьун бахт я. Гьар са кӀвалах районда тамамвилелди гьялзава. Гьавиляй инвесторри ва карчийрин проектар и районда желб ийизва. Район аваданламишун сад лагьай везифа гележегдин сагъламвал я. Россиядин гележег сагъламвал несил я. Сагъламвилин комплекс вири аямдин къулайвилер авай эцигун чи везифайрикай сад я. Ша чна и кӀвалахдиз кьетӀен фикир гун. Гьуьрметлу карчияр, чаз куь фикир яб гуз кӀанзава. Гаф гузва Дагъустандин Халкьдин Собранидин депутат, Умуд мергьеметлу фондунин регьбер Яралиев Имам Низамудиновичаз. Буюр. Ассаламу алейкум, гьуьрметлу мугьманар! Зун Эник Селимовичан фикирдал лап рази я. СтӀал Сулейманан тӀвар алай район тӀебиатдин гуьрчег, берекатлу, карчийрин инвестицияр хвенвилелди ишлемишдай район я. Гьам багълар, техьийрин никӀер, жемлухар кутаз, тӀебиатдин вилишатар авай чка я. Гзаф кӀвалахар чна райондин экономика, халкьдин тарих, милли меденият ва хуьнин гегьеншарун патал авунва ва къенлай кьулухъ мадни хъийида. Зун гьазур я 2004 лагьай йисалай инихъ Кьасумхуьруьн гьатдал алай спорткомплексдин эцигунар зал къачун. Ана алай девирдин истемишунар авай сагъламвилин зурба дарамат эцигун за хивез къачузва. Чухсагъул, агалкьунар хьурай. Чухсагъул, Имам Низамудинович. Гаф гузва чи Иман фондунин регьбер Керимова Фируза Назимовнадиз. Буюр. Гьуьрметлу мугьманар, гьуьрметлу зи хайи лезги халкь! Къенин юкъуз чи районда важиблу федеральный дережадин форум кьиле тухузва. Им неинки са район паталди ваъ, гьакӀ вири Дагъустанда зурба вакъиа я. Са шакни авач, зи хайи райондин зурба гележег авайди. Чи мергьеметлу Иман тӀвар алай фонддин и кӀвалахдин тегьердай са кьадар месэлаярни вичин хивез къачунва. Алай вахтунда Гуьрепата агъалийрин сагъламвал мектебардай ва клубдин идараяр, мектеб ва аялрин бахча галай комплекс эцигзава. Чи райондин дамах тир Кпурин тарс санатория еримлу авунин проектар гьазурзава. Къенлай кьулухъни хъсан ери авай проектар кьиле тухудай кӀвалахар чна кардик кутазва. Чухсагъул яб гунай. Чухсагъул, Фируза Назимовна. Гьуьрметлу юлдашар, тӀалабда са жизви ара атӀун. Са декьикьада ял ягъун хъсан месэла хьиз аквазва заз. Чаз чи мугьманрин сагъламвал лап герек я. Алай вахтунда азаррин вилик пад кьун патал чи тӀвар-ван авай пешекар, физиотерапевт Мегьамед духтурди чаз нефесдин гимнастика тухуда. Буюр. Квез ассаламу алейкум, нефесдин гимнастикадин жигерар ачухарзава. Бедендин къуват мягькемарзава. Жуьреба-жуьре начагъвилерикай хуьзва. Нефесдин гимнастика йикъа кьве сеферда 10-15 декьикьада тухун лазим я, тӀалабда къарагъун кӀвачел. Гила виридавай иштирак авуртӀа жеда. Гила вирида къуьнер дуьзна. Гъилер бедендай тӀуз агъузна вегьена яхъ. Нерай дериндай нефес къачуна сад лагьана нефес акъуд. Нефесдихъ галаз гъилерни хкада ва агъуз вегьеда. Гьа икӀ пуд сеферда. Гила дериндай нефес къачуна явашдиз нефес акъуд. Явашдиз гъилерни хкада ва агъуз вегьеда. Гьа икӀ пуд сеферда. Нефесдин гимнастикади нерв системадиз еке куьмек ийизва, ам теhlike ийизва ва гьакӀни сагълам хьун патал куьне емишрик Лукьмайвари квай тӀимилрикай менфят къачуна кӀанда. Сагъ-саламат хьурай куьн. Чухсагъул, Мегьамед духтур, ихьтин менфятлу кӀвалах тухуна. Гила чна чи форум давамарда. Экономикадин бине образование я. Гаф гузва чи райондин образованидин регьбер Шихбабаев Гусейн Рабидиновичаз. Буюр. Квез виридаз ассаламу алейкум. Чун шад я мугьманар кьабулиз чи берекатлу хуьр районда. Образованиди чи райондин кӀвачел фикир гузвайди я. Иллаки жаван хайи чӀалар, адетар хуьн чи мажбур рамарикай я. Аялрин гележег алай девирда чирвилер авач лап четин я. Мектебра ва аялрин бахчайра чи чирвилер муаллимри аялар патал дерин чирвилер гузва. ЧӀалан хуьнин четинвилер авай аялриз чи фикирда логопедический центр ахъайна ава. Сагърай куьн. Чухсагъул, Гусейн Рабидинович. Гаф гузва Магомедова Назират Магомедовнадиз, чирвилерин управлениеда бажарагъ авай аялрин куратор ва лезги чӀалан чирвилерин кьилин пешекар. Буюр. Чухсагъул гаф гунай. Вири мугьманриз рикӀин сидкьидай чухсагъул къенин менфятлу мярекатда иштирак авунай. Акьалтзавай несилдин чирвилериз гзаф фикир гузва чна. Аялар чи гележег я. Хъсан гележег хьун патал акьалтзавай несилдин акьуллу ва сагъламди хьана кӀанда. Хайи чӀал чирун, адетар рикӀел хкун, жуван хайи чил кӀанарун чи кьилин фикир я. Гусейн Рабидиновича лагьайвал, набут аялриз къецел фикир гудай шартӀар тешкил авур хъсан кар я. Чи аялрик гзаф агалкьунар ава. Чна иллаки фикир акьалтзавай аялрин гележегдиз тербия, чирвилер, алакьунар бине яз гана кӀанда. Квез виридаз чухсагъул яб гунай. Буюр, Имам Музамудинович, квез лугьудай фикир авай хьтинди я. Гьуьрметлу Гусейн Рабидинович ва Назират Магомедовна, аялрин сагъламвал гьамиша герек ва важиблу везифа я. Заз куьне, Нариман Шамсудинович, кьиле аваз акьалтзавай несилдихъ дуьз ватанпересвилин, чирвилерин ва сагъламвилин рекьяй тухузвай кӀвалах аквазва. За умуд тӀвар алай мергьяметлу фондунин куьмек ва депутатдин мумкинвилер ишлемишна, аялрин сагъламвал ва чирвилерин артухардай центр иллаки набут аялриз сагъдин мумкинвилер тӀвар алаз тешкилда. Гаф гузва Россиядин Центробанкдин председатель Набиуллина Эльвира Сагибзадовнадиз. Буюр. Гьуьрметлу форумдин иштиракчияр, вири фикирриз за яб ганва. Зун Россиядин Центробанкдин представитель хьиз гьазур я са жерге проектар кьилиз акъудун патал пулунин куьмек договорар кутуниз. Виридан фикирда лап рикӀивай кьилиз акъудун сад лагьай везифа я. Буюр, прессадин векилри гаф тӀалабзава. Ирада Зейналова, НТВ каналдин мухбир. Квез виридаз и чӀалан хийирар хьуй. Лап хъсан проектар ва фикирар кьилиз акъудзава, агалкьунар хьурай квехъ. Амма заз са суал гуз кӀанзава Владимир Владимировичаз. Владимир Владимирович, куьн сад лагьай сеферда СтӀал Сулейманан тӀвар алай райондиз атанай. ГьикӀ аквазва квез экономика, социальный жигьетдай гьалар? Дагъустандин халкь заз лап рикӀиз чими я. Куьредин округдин халкь лап акьуллу, зи хци тербия авай халкь тирди зун къейматни инанмиш хьанва. Экономикадин, социальный рекьяй эцигнавай месэлаяр, проектар лап хъсан гележег авай хийирлубур жедайди са шакни авач. Буюр, мад са прессадин векилди гаф тӀалабзава. Эльвира Небиева, Кьасумхуьруьн телевидение. За суал гуз кӀанзава чи Дагъустандин президент Сергей Алимовичаз. Гьуьрметлу Сергей Алимович, къенин сад лагьай Куьредин экономикадин форумди вичин метлеблувал къалурзава. Куьн фикирда мад, гележегда ихьтин форумар Дагъустанда тухун авани? Чухсагъул суал гунай. Дагъустан девлетлу я адетрал, медениятдал, хуьруьн майишатдал ва регьимлу, зегьметдал рикӀ алай халкьдал. Са шумуд проект чи гъиле ава, абур акьалтӀайла мад экономикадин форум тухуз гьазур жеда. Чухсагъул, Сергей Алимович. Гьуьрметлу дустар, мугьманар, форумдин иштиракчияр! Нетижаяр кьадай вахт мукьвал хьанва. Инал лагьай фикирар, проектар кьилиз акъудун патал са жерге договорар гьазур хьанва. Къул чӀугуналди хъелин нетижаяр кьилиз акъудун тӀалабзава. Буюр. ЭкъечӀзава Набиуллина Эльвира Сахибзадовна ва Меликов Сергей Алимович. ЭкъечӀзава Яралиев Имам Музамудинович ва Муслимов Энрик Селимович.